A Mola di Bari, in piazza 20 Settembre, per un altro appuntamento del tour It's Like Christmas dei Wanted Chorus. Vi aspettiamo sabato 21 dicembre. One, two, three! Stand by me, stand by me, stand by me, stand by me. E se apriamo tostoro, eh? Posso, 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 posso. I won't be afraid, just as long as you...